Khapangni takhuk tei bukhuksong, jotono lamsogo Jora News nai tongnairokno. Norokni bagwi tini chwng kok kwthang hai khe ba kubui kubui mangpili je Jisan Debbarma phatar hasteo thangwi thwi tongkha hwnwi je khwnamani, boni nukhungo chwng thik thik sokpaikha, borokni nukhungo bini ama bai chwng kok salainai, tamoni bagwi thwikha hai khe ba, bo bahai khe thwikha. Chini Tiprasarok obono kwbangma chwng kwrwi hai khe ba rang puisa kwrwini bagwi chwng phatar hasteo thangwi samung khlai chana nango, rang puisa kwrwini bai ajina nango, haini bagwi chwng phatar hasteo thangwi kwbangma chini Tiprasarokno obo hai khe thangwi thwilai tongmani, phatar hasteo kubuni dopharokni tolao samung tangwi chawi tongmani, nijini hasteo tongwi ba ajimung lama kwrwi, obo haino rang puisa kwrwini bagwino kwbangma Tiprasarokno phataro thangwi obo hai khe phatar hasteo thwi tongmarok chwng kwbang kwbangno nugwi tongo. Tini obono twino chernani bagwi Jora News phai sokpaikha, norokni bagwi norok nai tongdi, chwng kok sanani chai tongnai. Bini ama bai chwng kok salainai, Jisan bini ama bai, bahai khe bo thwikha, hai khe ba tamni bagwi thwinani nangkha. Obo haino, nana sagra nini chwrai bahai khe thwikha puila. Bono to bwrwi to kaisa logi o tongphu bo baire thangmani. Hwnkhe baire thangthani bwrwi kaisa logi thangmano, bwrwi no logi tongphu. A dino chalai nwnglai khe kisa o wngkoni bisi kwtalni hin tonglai tongmani. Swrapsa se ayang buphayung bai kok sa hai tongmani phu. Kaham kwrwng kosong nwnglai chalai tongo hinwi. O swrapsa khe kwtwi khwna sakha phu. Thwi thangkha hinwi. Aba o bwrwi ba tambo khaikha. Bisi chari da bwthakha, tam khaibo bwthakha, bwtwi khaibo bwthakha. Chwngbo saimanya kotok sarwi thwi hinwi chwngno saharo. Ani cherai to yang bwsabo gwnang, bwtwibo gwnang. Je o bwrwi ba atwi wngma khe bo rangbo chalok liya. Jokhon atwi wng thangmani khe agi khe chalok hor tongo kisa koso. Chwngno to naiya, naiya bo. Omo bwkhano to. Bo le bwswk balokha o bwrwi bai baireo thangmani? Bo wngkhana prai 2 bosor, 2 bosor kakha. O bwrwino twi khar thangphuru de bo baire thang hai khe ba bo da swkang baire phataro thangjak? Bo swkang baire thangjak. Hwnkhe o baire thangma hoite no teisa phai bwtwi khe bo jogajog wnglaiwi tabuk khe bwrwi bo thangkha, bo thangkha ta. O bwrwi le biyangni? Abo Champanagarni phu o bwrwi khe. Atwi hinwi salaio. Champanagar. Hwnkhe o tabuk bini bwsarok tongwi tongmani, bini bwsa bwtwirok le bo bahai charo chalok, rang bwsarok? Agi khai chalogo, tabuk khai chalok liya. Waisa no, waisa da wainwi chalok siphu, atwi 2000 rok, 3000 rok khaiwi, tei khai chalok liya ta. O bwrwini ekhon mangse rang bo kun phano rohor si manliya khoksa phano. Yango rang. Hwnkhe chwng bupha thwiphuru bo rang khoksa phano bo chalok khai maya, tabuk lo simi kisa twi chalok khai mankha. Ang mang saichung atwi khaino buphano chwng pal khalaijakha palani borok bai. Bini dara thangbai. Oh, bupha bo thwikha hai de to? Bupha thwimani 2 mas se kaya kho. 2 mas se kaya kho. O buphani thwiphuru rok le bo nogorok phaijak de? Aphuru phai thang phaikha. Jisan de? Phaiwi akonwi tawaisa thang kata aphuru kha. Ang tathani, tathani hinwi chwng aswk pal bwsai mana khaimani bo aphuru tongnangya. Ani ayang se bohok hinwi o bwrwini kok bai thango. O bwrwi samni saha tongo hwnkhe yang bo bobo samni yang call kha hwnma tongkha o bwrwi bai thana bagwi. Tawa tingwi bo thanga hwnkhe chwng eko mo hai obostha wngwi kha ta gothona. Hwnkhe tabuk o Jisan je thwiyo hwnwi saharmani, abole sabo norokno saharkha? Abo khai o bwrwi wngkha ayang bo ani buphayungni ani bahanokjwk bwsla song thangjak tongo photo song. Borok khai Chennai jang khe borok bo. Hwnkhe bo khe Bangalore o. O Bangalore o ani buphayungno saha rikha, bwrwini saha kha pho. Saha khe borok yang bumano saha khe, chwngno saha kha ta. Chwng atwi khe se khwna horo. Aro o kwthwi le, bono o aroni je baireni kwthwi. O bini takhuk bukhuk je phataro tongnai borok da o kwthwino le khochaui tonikha hai de? Borokno khochaui twlangwi hospital twlangna hin twlangma pho thwisuya hinwi. Hwnkhe ah jaga khe kwthwi se belamo thwi thangkha hinwi, ah jagani khai kwthwi nogo dai toni naisa hinta borok. Khe guardian thang sokya hwnkhe bono kunu khaijak liya. Hwnkhe bono o postmortem khaina hinwi bo khailai liya, nijini borok kwrwi wngwi khaijakya. Miya khai khailaikha o ani o ayang chwlano thangwi guardian gosiwi bono guardian chonglaiwi bono thangwi bini khaiwi postmortem khailaikha ta. Tak obo Jisan thwimani hinkhe phasi chai thwiyo hinwi kok kha bo ta na? Kok kha thwi wng tongkha ta. Phasi chaui. Phasi da chakha. Bwtwi bo wngkha, o bwrwi se atwi khe sapa bo hwnkha, sao hwnkha, janla bo sipui yang bo. Phasi sama bo. Yasku se hao sungjak phu. Yasku hao sungjak khai thwikha ta? Atwi khe thwi phu. Yasku hao sungjak. A bwrwini le norok nukde nukha waisa se? Chwng waisa phano nukya kho, chini deso sobo sokpaiya, chwng saibo maya, kokbo ma sai, kokbo saya, chwng joli bo bwrwino tei bwrwino. Bwsa bwtwino se Kono maya moha kwrwi khaiwi rang khoroksa chalokya khairwi abo khai tongo hinwi. Chwng waisa phano o bwrwi bai kok bo saya ta, jole laiya. Waisa se bwsano bo kaio, waisa bo dunia bo desing borokno chwng hamjwk khna ba. Chwng aboni bagwi o bwrwi da khaikha, sabo tamo khaikha, abo to bolsa hama khai kotor sorwi thwio hinwi. O bwrwino no le tabuk romwi suno phunugwi kariwi kok rok mano. Chwng abo chesta khai manani ta na. Abo wngkha Ongkoni bwrwi, Champanagarni. Champanagarni. Hwnkhe tabuk jini, bini je o nogo tongwi tongnai bwrwi. Bole abo tei sai mansa tei phano, tabuk bole boro thangjago bihik. O baire bono o bwrwi. Bihik se tabuk bihik tong tongnai tabuk se. Bihik khai. Ego tini khai bazar thango, rik rok paina hanai thango bwsarokno. Ongko bo de hwnna hwnna ka sobo. Hwnkhe tabuk, o kwthwi le borok nini nogo de sok painai na biyango thangnai? Nogo no tumnai. Oro no tubunai na? Oro to phano waisa no kaso, o ro sinal buphani gana no khainai waisa no kaso khaisinai ta. Nogo tisi maliya, 4-5 din ni kosa kusum bai tang khai tisa. Sogwi tongkha ta na? Sok tongkha. Boni bwsarok le khorok bwswk no? Mangnwi tongo, chwla masa bwrwi masa, o chwla bo oso. Aborok de? Iko bwsajwk, abo khe bwsajwk na? Bwsajwk. Chwla khai. Chwla khe nogo de tong tabuk? Nogo, ayango. Ayango sina? Bumarok song nogo ayango. Bora agi oro tongphano. Thangbai alka tongwi thangkha. Ayang bwkrok song ayango wngkha na hinwi rubber rok kainwi hin thangmani. Aroni phaiya sini no baro hoite no thangkha baire bo. Hwnkhe ta bihirok ayango tong tong ta. Atwi si. Bini bwsa masa oso mai tukya khe mai si chai maya bo, mai si mwsaya. Hwnkhe bihik le tabuk, o nogo de tong na, ayang bini nogo de tong? Bini nogo se tong na bihik? Ayango tongo. Hwnkhe ta chwng to aro thangwi phaikha bini bihikni nogo ta. Hwnkhe bini bihikni, aroni borok rok to bwsaini kwthwi si nainani bagwi thang hwnwi chwngno sai rohoro ta, aboni bagwi chwng nini oro ma phaikha. Norok bwsano nukbuliya ta. Nukbuliya. Bwsa oso. Sal phaikhe khikruk ekherogwi. Kiya khere go hani thangoro sagoi chai tong jao. Mai si mwsaya. Hwnkhe bihik le tabuk, o nogo de tong na, ayang bini nogo de tong? Bini nogo se tong na bihik? Ayango tongo. Hwnkhe ta chwng to aro thangwi phaikha bini bihikni nogo ta. Hwnkhe bini bihikni, aroni borok rok to bwsaini kwthwi si nainani bagwi thang hwnwi chwngno sai rohoro ta, aboni bagwi chwng nini oro ma phaikha. Norok bwsano nukbuliya ta. Nukbuliya. Bwsa oso. Sal phaikhe khikruk ekherogwi. Kiya khere go hani thangoro sagoi chai tong jao. Jana mano sara ta bosor bo atwi si. Abono khibi si bo abo hai khe baire thangwi. Ragi rang chalok tongma si. Tabukhe khoksa chalok liya o bwrwi ni kok bai. Atwi khaino o mas kaisa o simi no duibar da bwswk bo hajar kwnwi kwnwi khe wainwi hoka pha aswkno. Agi bo abo semano. Tabukhe holiya ta. Nwng Jisani bini ama de? Jisani bini ama. Bini ama. Hambai yang de. Khapang takhuk bukhuk song abo haino, buma bwsano kwmajak khe bwswk kha kham. Abo haino, chwng sok paijak, chwng teibo kok sanani sai tongnai, yang digi bo, nwng khe bini tamo kwlai sagra de? Bini pi. Bini pi. Jisan je thwimani, nwng le sai de man kaham khlai, bo bahai khe thwi khe na? Iko ang bo je bo khwnama haino ang bo khwna ta. Ang khe teibo se kok se ma saya, go logi tongnai rok bai phansi. Bongni phone number rok bo maya. Hwnkhe buma hwnkhe teisa kok se ma sao. Abo hai khe na. Waisa phano kok rok ma saya Jisan bai? Jisan bai bo ma saya. Hwnkhe bo je o bwrwi tlang thang hwnmani, norok aswk, nongni takhuk bukhuk kwbangma tong phano o bwrwini khoroksa phano kebo o bwrwino nuknai rok kwrwi kho da? Nukya. Kebo nukya na? Ang bo nukya kho. Tang norok le o bwrwino twi tamo bo bahai rok uansuk tong? O bwrwino ba wngko kisa malaina muchung ta o bwrwi bai kok rok swngna bagwi. O bwrwino khamkai no karinani chwngbo chesta nai ta. Tabuk, je Jisan bini kwthwi to tabuk yango tubui phaijak sinai bini nogo. Tabuk o bo bai tongwi tongnai bwrwi le bole phade phaino boni kasto. Kasto bo borok phaisinai la, bo phainiya. Abono ta bono jesa kaphang karina muchung ta, kok rok khe swngna bagwi tam khai thwi, tam khai wngkha hwnwi. Abo tongphuru simi hamjago hwnwi tong tongwi, thwiphuru hwnkhe logi kwrwi khe hai wngwi tongkha ta tabuk. Atwi ta, bo phaiya. Kasto phaiya. Abo hai wng tongkha ta. Hwnkhe, Jisan, tabuk Jisan to oro sokpai tongna kwthwi. Kwthwi. Je bono nainani rang puisa rok kwrwi hinwi chwng khwnamani. Phiya ba norok bahai khe, bono tabuk nainani thanglaima, sab sab bono naina thangjak tabuk. Bono da bini dara song nahana thango, bini dara song, bini Bini bwsla kaisa, bini yongbwrwini bwsla chwngmang thango. Sarikni tini salo sokphaino kwthwi. Tini da. Hor 6ta o se wngkha plane kari na phu. Ab wngkha baire ni horni 6ta o plane karinai. Hwnkhe oro o 9ta rogo sokphainai. Horni 9ta rogo sokphaisinai ta na. Agartala o. Hwnkhe Agartala ni nong oro sokphainai hwnkhe hor dibor, tar mane khwna kasung sinai hai ta. Ati nungwi tongkha bole. Tini sokphaikhe tini khainai. Tini horono khaisinai. Nogo hakor rok se khurui tonikha. Oh, ready khaijak ta na na. Miyano khai tonikha. Hambai. Khapangni takhuk bukhuk song. Chwng o borok. Sagrani. Chwng o bwrwino jeswk phano karina muchungo kok rok sana bagwi. Bwtwi khe thwi hinwi. Jeswk phano karinani. Jeswk phano karinani hinwi chwng kobogo. Nungko lukurokno. Hambai. Khapangni takhuk bukhuk song obono norok khwnai mankha na bongni nukhungni borokrokni khuktwi, je a bwtharnai bwrwi, hai khe ba je bo bai tongwi tongnai bwrwi, bahai khe thwikha, hai khe ba bahai khe Jisan Debbarma tini yasku sumjak twi khe thwinani nangkha, abo borok saimanani muchungjago nukhungni borokrok, a bwrwi sabo. Tini sak jora khoroksa phano boni nukhungni borok a bwrwino siniya kho. Phiyaba Jisan Debbarma, boni bupha hai khe bo boni nukhungni borokrok a bwrwino siniya phano a bwrwino je poito chawi boni hamjakmungo kwlwgwi phatar hasteo obo hai khe nokni bwsa bwtwi kaham kaham chwrai naithok tongwi tong phano yakarwi ma thangjakha a bwrwini hamjakmungo kwlwgwi. Phiyaba tini bo tamni bagwi aswk hamjakmungo kwlwgwi thangmani phano tamni bagwi thwinani nangkha. Obono swngmung kotor tabuk, lukurok norok nai tongdi, boni sokphaimani, mang kwthwi sokphaimani bo chwng norokno phunuknai, twrwk twrwk sokphaikha hwnkhe norok nugwi mannai Jora News ni bisingtwi norok nai tongdi paithak jora soya karwi chini mangpili o.